YouTube channel ko sila kong lo ilang ko param so ko tonga ron direct. Param nok ko tonga lo bak se mobile ka long se head manager de. Aro ke se bhanda ko bi tak tak mo supa se sapor ko tola tama sapor ko sokri ba tak ko sa dori e. Tule se lop tule tu be. Amulle aro kako tule tu be. Supa ngola luti lang ko ye. Aro ke tulu begena pura tu. Non begena pura nong ajok dekai bi pe. Ok bidang iskibo apa kati lulang ka se broccoli em da. Sappu dulu broccoli ya. Sako bhanda kobi leligo takku. Lung ai iwa da bilahi ya. Se begena pura, begena pura tu. Sappu se ulu pa begena hobo. Sa begena pura gel gaya rakho, etu manager tu hoi. Kiba eta koi de ako. কি ক'ব? কি ক'ব? বেঙেনা ছিঙি কেনেকুৱা হ'ল? অ, ছিঙিছো। ছিঙিছো। অ। কিমান মান হ'ব আন্দাজত এইটো? হা? আন্দাজত কিমান মান হ'ব? 1.5 কেজি। 1.5 কেজি। এই দাদা বেঙেনা ছিঙি আছে এতিয়া। হে, ফুলকবি অং হে বোলো। তুলো ফুলকবি হে। বেঙেনা হ'ল নেকি? এইটোৱে লাগে বুলি কৈছিলে। কিমান মান ছিঙিলে আন্দাজত? কিমান মান হ'ব লাগে এইটো আন্দাজত? 10 কেজি, 11 কেজি মান হ'ব। 10 কেজি। দাদাই বেঙেনা ছিঙি আনিলে। কিবা এটা কৈ দিয়া আকৌ। Bottebak da param je pa pasot tiang apa nako tiang pura pura to bo. Basa begena jugi pam nidu bo. আপোনাক ছোৱালী লাগে নে নালাগে কচোন? লাগে। লাগে। কেনেকুৱা চাইজৰ ছোৱালী লাগে? একদম কোমল পাতলি। কোমল পাতলি। हो गया 10 किलो। Pa alu guti sob dukku tabo. Alu guti ase bolo. Jolondor alu. Alu guti o appu ase. Alu kotia aram padak pisotu mane loge loge lelek pangam longko mun kurang na. Dam no do mun pirak bon jeniba. Kai kang podo de. Podo kina ira tama. Aka la kekon ka, kekon ka mala kering ala mun pe buluk kam degor pe janda degor ko koran nakbo. মই অহা বছৰৰ পৰা Sappu alu guti ong abo. So ke kundel ko lekane kema mulo. Appu so. Angka apa mande ko. Angka. Kotia dam da. Kotia da dam da 500 ejam tatunge kotia da. Okai ko so 4 quintal ko angka. 4 quintal ko. Appu se na. Ke biya kone kema mulo se. 2 bigha. 2 bigha. Tractor hisab hobo na? Tractor hisab. 2 bigha. Apa ma diko munden to kuban, kom se kom mul don da munden kan kan dak kuban. 6 mul don. 4 quintal le hoko appu len kan dak kumala. Hai. So aru appu tulu mun ka apa mala? Len kan dak ku, len dak kumala ngol. Apa da alu se na. Alu pa mulo na. Kuntel le lendung kubo poisa len kumala. Poisa len kumala jile, ate kotia aro, kotia de len kang kubo na. Kotia len kang kubo, kintu mul don de len kumara na. Kotia 4 quintal, 5 quintal len kang kubo na. Ade pa alu guti sa, alu guti, alu nam na kindang na oi. Betul. Sapa sa ye mulo, song kom na go mulo mule len kang kubo. Alu guti, poisa len kumara na kintu alu guti mule len kang kubo na. Tani aji ara ara la rok. Alu guti rok poisa dura. Pai ko, deko parak ko. Gora ko, oka soka, oka sisasi ko bipa. Gubor aram. Machine ko muttoka. Jene 100 dok, 1% ko kodung ngo alu guti mule len kang kubo, kintu poisa de len kumara, tani ajira len kumara, rok 99% ko duda alu guti se. Dam season kaya mulo jeneba hogonge lab de mule dam nin daga kubo na. No, aro gura kai tok bepari pae mokai dilo. Bepari. Upak, aruti upak ako acho komule bale munnam balak ki ayo gari upak ako degu ayo gari aki mun suru botu. Bila ka longko maga ako do bulu ya mulo tu long ha bozak lage mai. Bepari aram pira ako da 50 kg quintal bo tik bom daga na dukan ke lara gatu. Supa ako saloni alu guti rosta pak dung kumala. Ako semu pin alu guti e. Ja se mun ge ngolu loge loge dora kam nami dopo yara kam na ongkon. Alu guti dopora, dopora alu guti ase. Burda. Upak alu juki dubo. Bhai ka. Moto nokemi na nami dobo. Ako number kamala mala pu mundun ani kiri baje ko ni jani mana naman. Mo number da. Alu guti yong abo. Iman keji kanile hobo na, juri. Tani chami noro adona tu. Orok ko dek bepari guye. Bepari guye to iman kuntel hobo. Hindi pa ako ajo mulo dora ngowar hin nam gubo ngowong gupagi je. 50 keji dem lam dana mun na. Etia ja, ghore ja. Time hol ar. Hoi jabo. Aji 20 keji mane ni. Bo 30 keji tolo la to na. 30 keji tolo la to bode.